Суйлава хутшӑнас енпе республикӑри вӑтам кӑтарту 76% ытларах пулсан, районсемпе ялсенче вара вӑл яланхиллех чылай пысӑкрах. Ял ҫыннисем суйлав вырӑнне иртерех те пыраҫҫӗ, хастарлӑхӗпе те уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Ман ӗҫтеш Олеся Русакова вырсарникун тӗрлӗ ҫӗрте пулса тӗрлӗ вырӑнта ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Канмалли куна пӑхмасӑрах Етӗрнере пурӑнакансем ир-ирех суйлав участокӗсене пыма тытӑнчӗҫ. Хулара пурӗ 4 участок ӗҫлет. Кунта пур ӗҫе те саккуна пӑхӑнса йӗркеленӗ. Йӗри-тавра йӗрке хуралҫисем тӑраҫҫӗ. Видеосӑнав камерисене те вырнаҫтарнӑ. Етӗрнери агротехникумра ӑс пухакан Егор Карпов нумаях пулмасть 18 ҫул тултарнӑ. Суйлава пӗр иккӗленмесӗрех хутшӑннӑ вӑл. Ҫак утӑма пурин те тумалла тесе шутлать. Ку тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ Василий Казанбаев та пӗрремӗш хут техникумра вӗреннӗ чухне сасӑланӑ. Унтанпа пӗр суйлава та сиктермен вӑл. Эп шутлатӑп, пур ҫын та 18 ҫултан пуҫласа хутшӑнма кирлӗ выборта. Сасӑлава Етӗрнере тӗпленнӗ Клавдия Сидорова та уява кайнӑ пекех тулли кӑмӑлпа, савӑк туйӑмпа пынӑ. Иртнине асра тытса, хальхине хакласа пурӑнать вӑл. Пуласлӑха та шанӑҫпа пӑхать. Эп хам ҫӳресе тоже агитировать туса хамӑр урампа. Икӗ-виҫ раз та ҫӳресе пӗтӗмпе агитировать туса, чтобы кашни хӑйсен килмелле, чтобы ал пусмалла, и чтобы ҫак пурнӑҫра лайӑх пурӑнмалла пултӑр тесе. Хамӑр пуласлӑх хамӑр алӑра пулнине асра тытса Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов та Етӗрнери участока сасӑлама ҫитрӗ. Пӗрлехи сасӑлав кунӗ кашни ҫыншӑн тата пӗтӗм ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине, яваплӑ ӗҫе пурин те хутшӑнмаллине палӑртрӗ вӑл. Пӗтӗмӗшле илсен Етӗрнере суйлав лӑпкӑ иртнӗ. Кунта пурӑнакан халӑхӑн 80 проценчӗ сасӑлава хутшӑннӑ. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫе чи хастар хутшӑнакансен йышне вара Улатӑрсем лекнӗ. Кунта суйлавҫӑсен 90 ытла проценчӗ хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Ҫӗмӗрлесемпе Канашсен кӑтартӑвӗсем вара чылай пӗчӗкрех – 62%. Тӗрлӗ сӑлтава пула суйлав участокӗсене ҫитеймен хӑшӗ-пӗрисем килӗсенчех юлнӑ. Ҫӗмӗрлери хӑш-пӗр районта пурӑнакансем валли тӳлевсӗр автобус яни те сасӑлавҫӑсен йышне ӳстереймен. Сӑмах май, ял-хулари суйлав участокӗсенчи лару-тӑрӑва йӗрке хуралҫисемпе операторсем сӑнасах тӑнӑ. Вӗсене волонтерсем те пулӑшнӑ. Сасӑлав вӗҫленсен пур ҫӗрте те комисси членӗсем бюллетеньсене яланхи меслетпе алӑпа шутланӑ пулсан, тепӗр ҫӗрте ятарлӑ тытӑмпа, каипсемпе усӑ курнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.